Посадкаҕа киирэн эрэбит. Сиргэ тиийэ былыт. Үчүгэй. Ой, манна түһүөххэ оҕолоор, хаскаҕа, наачуй. Красная площадь. С моста через реку красивый вид. Бу онно аллараа дьүппүт диэн. Үрдүк баа диэн ааппыппат да. Көрүҥ, ол үрдүөр таххан турабыт өссө. Global Trend компания өҥөтүнэн бу биһи бальзамнары дьоҥҥо кэпсээн, дьоҥҥо тарҕатан, дьоҥҥо туһалаан, Серебряный директор статуһугар таххан бу Саха сирин командата наһаа ыраах Дубай диэн куоракка үлэлии баран эрэ толох аҕыйах чааһынан көтөөрү олоробут. Онно барыгытын ыҥырыы эмэтэн аана бальзамнары туһанан, маркетинынан үлэлээн, Серебряный директор статуһугар таххан бары маннык сыл аайы элбээтэр элбээн Саха сирин командата улаатар улаатан бары элбэх сири кэрийэ сынньаныаххайын. Приветтары! Мин бу хаҕа тахсар сереброларга баҕарыам этэ оҕостук тахсан бары серебро буолан буор босхо компания биэрэр путешествиены бары туһанаргы баҕарабын. Мин бу бастакы ыһырыым манна бу компаниянан баран путешествие баран эрэбин, наһаа үөрэбин, Дубай Вообще говоря, ага, бу эппитигэр олорон Дубай диэн бу маа мечта бүтэрши. Маа мечта бүтэрши. Мечта буолдар диэммин вообще туолла улаадьа. Туолла диэммин үөрэбин аҕай. Онон эһиги эмиэ бу Дубайга сири дойдуну кэрийиҥ, түрбоҕосу бары серебро буоллуҥ. Хас биирдии киһи серебро киһи бу уор компаниянан баран кэлэр. Баран туһанарга баҕар. Глафира, что вы пожелаете нашим партнерам? Добрый день, дорогие друзья! Я хочу сказать вам, никогда не предавайте свои мечты, и они сбудутся. Мы едем в Дубай по путевке, подаренной нашей компанией Global Trend за закрытие статуса «Серебряный директор». Приглашаем всех, закрывайте статусы, отдыхайте, любите свою компанию, и все будет очень хорошо. Спасибо. 18 мая 2022 год. Город Москва. Мы создаем бренд Global Trend Якутия! Ура! Дальше. Группа быраабын диэбиккин. Город. Иванова Валентина. Наш консультант. Наш главный консультант группы на все вопросы отвечает. Всем вот Ну, вроде бы, ага. Сергучева Екатерина, село Майя Мегино, Кангаласский район. Алексеева Наталья Дмитриевна, город Вилюйск. Очень приятно. Василия Валентина Ионовна, Якутск. Год назад стала серебром. Гаврилева Вкладывала Антонина, всё. город Якутск. А Захарова София Титовна, город Якутск. Костанда. Мария Павлова, Верхний Вилюйск. Максимова Людмила, Покровск. Валентина, Якутск. Васильева Анна, Верхний Вилюйск. Булдакова Людмила, Дьокуускай. Берн. Сардана Пахомова, Намский улус. Мы создаем бренд Global Trend! 18 мая 2002 года. Город Москва. Мы создаем бренд Global Trend!